Torang yang pertama tadi di sebelah sana, so jadi sebelah sini, jadi yang kedua nih, guys. Kembali lagi di channel Kuko dan HW, channelnya Kuko dan HW. Jangan lupa di-subscribe, guys. Jangan banyak-banyak ya, guys. Thank you. Mwah. Suasana di malam hari Tagulandang, guys. Pelabuhan Tagulandang, guys. Di kapal pinisi, guys. Oke, guys, torang so basandar di pelabuhan Manado. Ah, guys, so basandar di pelabuhan Manado. KM Pinisi. Oke, guys, ini kapal Talaun. Nah, so dengar tu ngoni depe lagu to. Asik. Ini detik-detik kapal di Talaun, guys. Masuk di pelabuhan Manado. Oke, guys, langsung basandar di pelabuhan Manado. Guys, jam 2 lewat ini, guys, so basandar. Oke, guys, so basandar. Oke, jam 2 malam nih, guys, baru sampe di pelabuhan Manado dengan kapal Pinisi. Guys, di suasana Manado jam 2 subuh-subuh. Ini depe tangga. Sampe turung, guys. Tah, so sandar, guys, so sandar. Ih. Dan akhirnya sandar di pelabuhan Manado. Oke, guys. Napa orang-orang so turung, guys? Sedikit lagi kita langsung turung. Di kapal Pinisi nih, guys. Ini, guys. So jam 3, guys. Masih di atas kapal. Nah, ini suasana, guys. Orang-orang so turung laeng. Laeng masih pada tidur. Yang kita mo turung nanti jam 6 bagitu, karena mo tunggu mikro. Oke, guys, napa ini kapal Pinisi mo bapinda. Ada bageser karena ada kapal dari Talaun maso di sini, jadi torang ni ada undur, basorong sadiki karena kapal Talaun mo basandar di sini, guys. Jadi torang pinda posisi. Napa, guys, torang so baundur ni, bapinda. Sadiki lagi kapal Talaun so mo sandar. So agak jauh torang tu, guys. Bajauh sadiki torang. So dekat skali pa torang ini. Kapal Talaun, kapal Barcelona. Nah, dia mo ba apa di sabla sini, guys. Nah, ganti di sabla sini dang. Karena torang ini so bageser, jadi dong pindah di sini, guys. Ini dia, guys. So dekat, guys. Tong lagi so tasandar di kapal jaha ini. Kapal apa ini sto? Nah, kapal ini. Guys, so maso to kapal dari Tahuna. Eh, kapal dari Tahuna, kapal dari Talaud. Ini guys, kapal dari Talaud, KM Barcelona 3. Baru saja bersandar di Pelabuhan Manado. Ini so jam 4. Napa torang so mo badekat, so mo baku tampal deng Barcelona 3 ini, kapal Talaud. Batenreng, sayang. Badekat, ya. So baku tampal torang. Tuh. Ini, guys. Guys, torang yang pertama tadi di sebelah sana, so jadi sebelah sini, jadi yang kedua nih, guys. Suasana di subuh-subuh hari di Pelabuhan Manado. Oke guys, selesai. Guys, so mo turung, guys. So mo pulang. Ini so subuh. So jam berapa nih? So jam 4.30 lah, so jam 5. Nah, guys. Orang-orang so pada turung, guys. Oke guys, sampe sini jo kita pe video. Jangan lupa like, komen channelnya Kuko dan HW, guys. Oke guys, sampe situ. Next video lagi, guys. Kalau mo berangkat-berangkat, pasti ulang ba video-video. Oke guys, sampai jumpa. Dadah.